Taistealaí agus blagaire, Ciara Ní Bhroin, 12 thír i dtrí bliana atá feicthe aici agus scríobhann sí cuntas ar a bhfuil feicthe aici ina blag, Eachtraí Chiara, agus ní théann sí, a deir sí, ach go dtí na háiteanna neamhghnáthacha, áiteanna nach dtéann na turasóirí. Nach bhfuil ceart agam? Tá an ceart ar fad agat, a Róisín. Yeah, 12 thír, caithfidh sé go bhfuil tú lofa le airgead. Ba bhreá liom dá mbeadh. Déanaimid neart taighde roimh ré ionas gur féidir linn é a dhéanamh ar bhonn costas íseal. Sea. I mbliana, mar shampla, bhí muid sa mBulgáir agus sa Rómáin agus bhí sé an-éasca gach rud a fheiceáil agus gach rud a dhéanamh gan an t-uafás airgid a chaitheamh. So, inis dom, cé méid mar sin a d'íoc tú ar lóistín sa mBulgáir? An rud ba dhaoire ná €150 le haghaidh 3 oíche in óstán agus sin don bheirt againn. €150? Sin é. Don 3 oíche uilig ina iomláine? Sin é. Wow, tá sé sin go maith. Yeah, agus. Is raibh chomh maith air. Bhí an t-óstán sin breá lárnach agus bhí muid ábalta siúl chuile áit so ní raibh muid ag íoc as modhanna taistil nó tacsaithe nó aon cheo mar sin. Agus áit eile, ní raibh ach €66 ar feadh 3 hoíche don bheirt againn. €66 ar feadh 3 oíche. Nach bhfuil sé sin dochreidte? Agus bhí sé, bhí caighdeán maith ann, an raibh? Bhí caighdeán breá ann agus bhí balcóin againn, bhí muid ábalta an farraige a fheiceáil agus bhí sé go hálainn ar fad. So, agus cén fáth mar sin go bhfuil tú in ann na háiteanna saora seo a aimsiú? Is dóigh go gcaithim go leor ama i mbun taighde agus léim roinnt mhaith ailt roimh ré ionas gur féidir liom dul go áit agus neart a dhéanamh gan bheith ag breathnú ar mo chuid airgead agus nach bhfuil an t-uafás airgead á chaitheamh agam. Agus an mbeadh imní ort, Diarmuid, dhul ag na háiteanna seo le taighde beag a dhéanamh thú féin, iad a bhookáil, glacaim leis féin, nach mbeadh geallúintí ann nó nach mbeadh, Diarmuid, mar a deir siad, árachas ann go go bhfuil siad go maith? Bhuel, bíonn árachas taistil againn agus muid ag dul ag na háiteachaí seo agus nuair a léann tú an t-uafás fúthu tuigeann tú roimh ré cén saghas áite atá i gceist agus roghnaím áiteachaí atá go maith agus saor agus sábháilte. Yeah, sin sábháilte. Sin rud eile. Téann tú go minic le do chairde, mná freisin, mná óga. An mbíonn imní ort má théann sibh ag, Diarmuid, brúanna agus araile ar fud an domhain agus go háiteanna ar nós Morocco, Diarmuid, bhí sibh ansin. Mbeadh imní ort go mbeadh sibh i mbaol ar bhealach ar bith? Bhí cineál imní orm nuair a bhí mé i Morocco agus sin an chéad uair dom mothú mar sin. Is dóigh gur nuair nach bhfuil scairf á chaitheamh agat i Marrakesh go bhfuil sé, go seasann tú amach go pointe. Bhí muid ag breathnú ar phictiúirí ó do bhlag ansin, sin an Marrakesh nach ea, a chonaic muid. Agus céard a tharla, céard a raibh aon rud a chuir, a tharla, tharla aon rud dhaoib? Is dóigh go mbíonn daoine do do leanúint an t-am ar fad ag iarraidh go rachfá go siopa nó margadh eicínt agus ansin faigheann siadsan coimisiún. agus airgead ó úinéirí an tsiopa so cuireann sé sin brú ort mar bíonn siad i gcónaí ag iarraidh tú a spreagadh le dhul go áit nó áit amháin nó háit eile. Anois bhí sibh i mBosnia freisin, raibh rian na cogaíochta le feiceáil ansin? Bhí agus bhí sé an-bhrónach. Rinne muid turas siúlóide le bean óg a bhí níos óige ná muid agus d'fhás sí aníos sna nóchaidí nuair a bhí an cogadh faoi lán seoil. Ach bhraith muid an-sábháilte an t-am ar fad. Bhí tú ábalta poill na n-urchar a fheiceáil agus tá go leor den turasóireacht i mBosnia bunaithe thart timpeall na cogaíochta ach tá Bosnia go hálainn, mholfainn go hard é. Tá sé go hálainn. Agus ar ndóigh, na ceantair máguaird ansin ar nós an Chróit agus Montenegro, bhí sibh ansin chomh maith, nach raibh? Bhí. Bhí muid cineál uaillmhianach an bhliain sin, chuaigh muid go 3 thír le linn coicíse. Wow! Cé ar thraein? Ar bhusannaí. Ar bhusannaí? Oh God. Den chuid is mó. So chaith muid roinnt ama ar bhusannaí ach b'fhiú go mór é mar chonaic muid neart agus bhí cultúr na n-áiteanna éagsúla an-suimiúil ar fad. An gceapann tú gur, go mblaiseann tú, Diarmuid, cultúr na háite má théann tú ar an mbealach seo faoi, má théann tú áiteanna nach dtéann turasóirí, Diarmuid. Cinnte dearfa, mar i mbliana bhí muid sa mBulgáir agus chuaigh muid go dtí an margadh áitiúil, áit a mbíodh na fir agus na mná áitiúla ag ceannach a gcuid táirgí bia don dinnéar agus bhí muid le muintir na háite seachas leis na turasóirí. Ní raibh an áit plódaithe le turasóirí. Dáiríre? Fuair muid blaiseadh iontach den chultúr ansin. So sé ar ndóigh do pháirtnéir atá a théanns leat, ní cheannaíonn sibh bronntanas dhá chéile, bhfuil sé sin fíor? Yeah, go minic dár gcuid laethantaí breithe deireann muid ó rachaidh muid go áit dheas seachas bronntanas mór a cheannach dá chéile. So i mbliana chuaigh muid go dtí an Ostair agus rinne muid na margaí Nollag i Vín. Ó, go hálainn. Ach tá siad sin daor, nach bhfuil, na háiteanna sin? Ní raibh sé ródhona. Bhí an lóistín san Ostair an-chostasach ar fad ach bhí muid ábalta siúl nach mór chuile áit agus bíonn ticéid ar fáil don traein faoi thalamh agus na tramannaí agus na rudaí sin a bhíonn saor go leor. So cén plean atá agaibh i mbliana? Cá bhfuil sibh ag dul? Níl fhios agam. Ba bhreá liom dul go Serbia. Sílim, toisc go raibh mé sna Balcáin cheana fhéin, thaitin siad go mór liom. Tá sé chomh maith dhuit a chríochnú is a dhéanamh uilig, nach bhfuil? Sin é, go díreach. Ach tá teach nua ceannaithe agaibh, nach bhfuil? Tá. Yeah, b'fhéidir go gcuirfeadh sé sin stop leis an sodar. Seans maith. Beidh orainn a bheith i bhfad níos ciallmhaire agus níos cúramaí. Beidh oraibh campa a cheannach dhaoibh féin. Sin é. Beidh muid ag coinneáil súil Eachtraí Chiara ar an mblag ar an idirlíon. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat. Go n-éirí le go Gaillimh agus cairdeachas leis an teach nua. Go raibh míle maith agat. Fanann muid anois leis na meáin shóisialta leis an idirlíon ar chuma ar bith agus deir siad gur 2017 bliain na hinfluencers. Sin iad na daoine ar nós an bhean seo anseo, Pippa O'Connor, leis an tionchar is mó ó thaobh margaíochta dhe ar na meáin shóisialta agus tá beirt liom anois a bhfuil saineolas acu ar seo uilig, an iriseoir Caoimhe Ní Chathail agus an blagaire Ursula Ní Shabhais. 100,000 fáilte romhaibh a mhná, cén chaoi a bhfuil sibh? Anois is dócha go bhfuil tionchar agaibh féin freisin sna meáin, meáin shóisialta. Ar bhealach éigin. Nár ainmnigh an Daily Edge an bheirt agaibh mar influencers, caithfidh muid Gaeilge a chur air sin. Nach raibh sibh ainmnithe? Yeah, bhí, yeah. Mar gheall ar Snapchat. Yeah, bhí, comhghairdeachas. Agus tá tú freisin, a Chaoimhe, tá tusa ar YouTube chomh maith agus tá do chuntas féin agat ar Twitter. Inis dom cad go díreach a dhéanann tú air? Bhuel, nuair a bhí mise sa chéad bhliain den ollscoil, bhí mise agus mo chara Aideen ag iarraidh cineál taithí sna meáin a fháil ar bhealach agus chinn muid cainéal YouTube a thosnú, TusTube, cainéal Gaeilge a thosnú, mar shíl muid go bhéarfadh sé lear mór taithí dúinn de cineál obair ceamaradóireachta agus obair teilifíse agus amach as sin fuair muid clár teilifíse ar Cúla 4, so d'oibrigh sé. But bhí muid i gcónaí ag iarraidh cineál an Ghaeilge a chur chun cinn ar bhealach comhaimseartha agus is bealach iontach cumhachtach iad na meáin shóisialta. So úsáideann, cuireann tú go leor den obair atá ar siúl agat anois go TG4 agus go Meon Eile isteach ann freisin, nach gcuireann? Yeah, agus taispeánaim cineál do dhaoine cad é atá ar siúl agam, más scéal atá á chlúdach agam do Meon Eile, más scéal atá á chlúdach agam do Nuacht TG4, cineál beirim daoine liom ar mo Snapchat agus taispeánaim daoibh cén dóigh go n-oibríonn sé. Sílim féin go bhfuil sin suimiúil agus tá an cuma air go síleann daoine eile go bhfuil sé suimiúil fosta. Yeah, no, tá, níl aon dabht faoi Ursula, tá tú féin suimiúil chomh maith. Ó, go raibh maith agat. Ara, tá, nach bhfuil blag iontach agat? Inis dom faoi do bhlag. Bhuel, thosaigh mé an blag sin thart fá bliain ó shin anois agus sé an fáth gur thosaigh mé an blag ná mar gheall go raibh an-suim agam i gcúrsaí reatha agus cúrsaí polaitíochta agus rudaí mar sin agus mé ar an ollscoil agus ansin nuair a thosaigh mé ag obair ina dhiaidh sin ní raibh an t-am agamsa nó an deis chéanna agamsa bheith ag díriú isteach ar rudaí mar sin. So an smaoineamh a bhí leis an blag ag smaoineamh os ard a bhí ann like agus sin go díreach. Smaoineamh os ard sin an t-ainm atá air freisin. Go díreach an rud a bhí ann. So bhí mé just ag ag amharc ar rudaí difriúla a bhí ag tarlú whether ins na meáin nó just cúrsaí reatha nó fiú i mo shaol féin just ag brath ar cibé rud a bhí ann. Agus bhuel tá's agam go bhfuil Caoimhe í féin ag obair sna meáin, right, is iriseoir thú, ach tá tusa ag obair le Áras na nGael anois mar Oifigeach Forbartha nach ea? Sin é, yeah. An deis atá ann dhuitse rud eicínt úrnua a dhéanamh i do shaol, agus éalú ón obair Sin é, 9 go dtí an 5. Cineál, tá sé cineál deas cineál mo rud féin a bheith agamsa ach is minic a bhímse ag scríobh faoi chúrsaí Gaeilge ins an bhlag féin agus baineann sé sin le cúrsaí oibre ach ar mo bhealach féin fosta. Tá sé iontach deas bheith ábalta cineál an dhá rud a nascadh le chéile ach gan i gcónaí bheith bainte leis an obair go dlúth i gcónaí. Sea. Anois, breathnóidh muid ar na daoine atá ar an, ar na meáin shóisialta, ar a nglaoitear na hinfluencers, agus siod iad na daoine, mar a dúirt mé, tá tionchar an-mhór acu agus go bhfuil lucht na margaíochta ag tabhairt deis dhóibh fógraíocht a dhéanamh dhóibh. So, inis dom faoi na daoine is mó a bhfuil suim agatsa ann, a Chaoimhe. Bhuel, déarfainn gur cineál an fear is mó ar Snapchat sa tír seo ná James Kavanagh. Tá seisean tar éis post a chruthú dó féin mar gheall ar Snapchat. Bhí sé, bhí post aige ach d'fhág sé mar gheall go bhfuil ag éirí chomh maith sin leis. Tá sé an-óg, nach bhfuil? Tá sé iontach óg, yeah. Tá sé sna fichidí agus tá, sílim beagnach 50,000 duine á leanstan ar Snapchat agus tchíonn tú go bhfuil cineál brandaí agus go bhfuil comhlachtaí ag feiceáil cé chomh cén oiread tionchar agus a dtig leisean you know a bheith aigesean. So tá siadsan ag iarraidh air stuif a chur chun cinn ar Snapchat s'aige, ag iarraidh air imeachtaí a reachtáil daofa agus tá tionchar mór aigesean ar dhaoine óga go háirithe. Agus chaith sé in aer an post a bhí aige, nach raibh, chun tabhairt faoi seo go lánaimseartha. Sea. Agus sin cineáilín muiníne fosta, Yeah. cineál do mhuinín uilig a chur isteach in Snapchat atá ag éirí go hiontach leis. Agus ní amháin go mbíonn sé ag snapáil b'fhéidir cad é atá ar siúl aige nó cad é atá á ithe aige, ach bíonn sé ag labhairt faoi rudaí tábhachtacha fosta. Ursula, tá an-suim agatsa agus cur amach agat, mar is go leor daoine eile, ar leithéidí Pippa O'Connor. Ah yeah, yeah, Pippa ceann de na chéad blagálaí móra a thosaigh mé ag leanstan i ndáiríre agus sílimse go bhfuil rud iontach bainte amach aici ón just maidir leis na rudaí a bhí sí ag déanamh mar thosaigh sí ag baint úsáid as Snapchat mar caitheamh aimsire go díreach ach d'fhás an lucht leantóra a bhí aici agus anois sin an ghairm atá aici. Tá na céadta mílte á leanacht agus tá gnó mór bunaithe aici i smidiú agus in éadaí anois. Tá líne jeans nua aici anois agus agus tá sí in ann gach rud a phoibliú just trí a cuid sruthanna féin. Tá go leor daoine freisin ar na meáin shóisialta a bhfuil ag déanamh, ag caint go leor agus ag plé leis an meabhairshláinte, le meabhairshláinte, nach bhfuil? So tá go leor daoine mar sin ann. Yeah, yeah, agus ceann de na Blaganna a thaitin liom ná Lust for Life, sin blag, bhuel ardán do bhlagálaí atá i ndáiríre a chuir Bressie tús leis, Niall Breslin ó na Blizzards. So thosaigh seisean sin agus arís eile sílimse gur cuireadh tús leis sin b'fhéidir bliain nó bliain go leith ó shin, níl sé ar an fhód chomh fada sin ach tá sé ar dóigh mar bíonn daoine in ann scéaltaí s'acu féin a insint faoin turas atá acu más maith leat le meabhairshláinte agus rudaí mar sin. Agus siad daoine a thabharanns airgead dhó freisin chun é a reachtáil. Sin é. Agus ós ag caint ar meabhairshláinte, tá go leor blagannaí faoi chúrsaí sláinte go ginearálta agus Amy Ní Cholgáin duine acu, nach ea? Yeah, Amy Ní Cholgáin agus. Bhí sí anseo cheana féin ar an gclár. Yeah, taitníonn sí go mór liom, caithfidh mé a ráit, agus ní amháin mar gheall gur Conallach í ach fosta tá sí ag labhairt ar bhia veigeánach. So Leitir Ceanainn di mar sin tá sí go hiontach. But bíonn sí ag labhairt faoi chúrsaí sláinte go mór agus bia veigeánach agus ní veigeánach mé féin ach just bainim an oiread sin sult as oidí s'aici a fheiceáil agus na smaointe éagsúla atá aici agus tá sí anois ina cónaí sa Spáinn so tá sé iontach suimiúil cineál an difear atá sé sin tar éis déanamh de you know cineál de de shaol s'aici a fheiceáil chomh maith agus tá sí réalaíoch. Sin an rud a thaitníonn liomsa leis na daoine go dtaitníonn liom, tá siad réalaíoch. Cuireann siad cineál, ní achan rud, ach cuireann siad níos mó ná na rudaí foirfe in saol s'acu ar Snapchat agus ar YouTube agus sílim go bhfuil sé sin tábhachtach. Agus ar ndóigh Ainle O'Carolan freisin as Aclaí, fear eile mór a bhfuil blag an-spéisiúil aige faoi chúrsaí sláinte. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat féin. Tá muid as am. Ach tiocfaidh sibh ar ais arís, nach dtiocfaidh? Tiocfaidh, cinnte, cinnte. Ursula agus Caoimhe, go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat féin. Sin é mar sin don oíche anocht. Bígí ag caint linn ar ndóigh ar Twitter agus Facebook agus chuile shórt ach go dtí an Céadaoin seo chugainn, bígí go deas libh féin agus lena chéile. Slán.